Un prif heriau mewn gwirionedd yw cyrraeddiadau a chodi safonau, ac rwy'n meddwl fod enghraifft dda o godi safonau yw gweld yn yr adran fathemateg yn enwedig yng nghyfnod allweddol 4. Ydym ni wedi gwneud gwahaniaeth i'r unigolion hynny sydd ar y ffin rhwng gradd ec a dy. Dyna lle rydym ni wedi targedu'n hadnoddau. Y fantais fawr gyda'r disgyblion ar y ffin rhwng ec a dy yn ystod y blynyddoedd diwetha yw creu'r hyn allech chi ei alw'n set bontio rhwng set 1 a set 2. Efallai bod yna bobl prin neu hyder yn methu gwneud cystal ac y dylen nhw yn set 1, yn enwedig gan fod gennym ni wahaniaethau mawr o ran gallu yn ein hysgol ni. Mae rhai sydd tu'r gwylod yn gallu mynd ychydig ar goll weithiau, ac mae set 1B yn talu sylw iddyn nhw, a hefyd yn rhoi cyfle i'r rhai yn set 2 godi set 1B ac yna, waw, mynd amdani am radd ec. O gyfnod allweddol 3, rydyn ni wedi cyflwyno'r hyn sy'n cael ei alw'n sgiliau meddwl. Nid yn yr ateb mae fyny ddordeb penna fi, rwy eisiau gwybod sut maen nhw wedi cyrraedd at yr ateb. Felly, nid y fi sy'n dangos iddyn nhw ar y bwrdd sut i'n neud y cwestiwn, ydw i eisiau gwybod sut y maen nhw'n mynd i ddatrys y broblem. 75% o'r amser, rydyn ni'n gallu cael yr ateb yn syniadau'r disgyblion. Mae fel pe bydden nhw'n cymryd perchnogaeth o'i dysgu nhw eu hunain. Hefyd mae gosod y byrddau mewn grwpiau yn arwain at drafodaethau gwych rhwng disgyblion. Ydw i'n gadarn o'r fan nad fi yw'r unig athro yn yr ystafell honno. Rwy'n meddwl fod y gweddau wedi newid o ganlyniad i hyn i gyd, oherwydd yr hyder yma nhw wedi gael o sgiliau meddwl ac o'r ffordd rwy'n dod at y gwersi. Mae sgiliau meddwl mewn maths wedi'n helpu i weld sut y gallwn ni ddefnyddio maths yn ddiweddarach yn ein bywyd, mewn swyddi ac yn y blaen ac nid yn gan y dosbarth, sut y gallwn ni ddefnyddio bob dydd. Rwy'n meddwl ei bod wedi bod o grin help rwy'n ei defnyddio pan fyddai'n gwneud rhywbeth gartref neu'n archebu rhywbeth. Fyddai'n meddwl faint ydyn ni ei angen, fe fyddai'n defnyddio'r maths rwy wedi ddysgu yn yr ysgol i feddwl sut i'w wneud. Rydyn ni'n cael ein hannog i feddwl ein hunain. Pan fydd Mr Frost o flaen y dosbarth, mae'n ceisio'n helpu drwy ddangos yn ni sut i weithio pethau allan yn lle dweud yr ateb. Mae'n gwneud yn ni feddwl sut i weithio pethau allan ac am y rhesymeg y tu ôl i'r maths. Rwy'n ei ddeall ac felly'n mwynhau mynd i wersi maths. Yn ystod y 5 mlynedd dwytha, mae'r gyfran o ddisgyblion yn cael gradd ec neu uwch wedi codi o 21% i 53%. Rwy'n credu fod hynny'n welliant aruthrol.